Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. How is your day? I hope you'll fine and healthy today. Hari ini ketemu lagi dengan pelajaran bahasa Inggris. Kita akan membahas materi yang baru tentang animals. Tapi sebelumnya kita berdoa dulu, mengucap basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Animals sudah kalian ketahui, animals itu hewan. Nah, tapi yang akan kita bahas adalah ciri-ciri hewan. Ada apa saja? Di buku kalian nanti bisa dibuka di halaman 28 sampai 35. Yang pertama, kita akan membahas mengenai swan. Swan itu angsa. Kemudian parrot, ada buffalo juga. Kemudian ada goat, ada snail, ada grasshopper, ada frog, ada ant, ada cow. Kita akan membahasnya satu persatu. Dimulai dari swan. Swan itu memiliki karakter the feather is white. Feather itu bulu. Feather itu bulu. White itu putih, berarti bulunya putih. Walaupun ada beberapa swan yang brown atau black atau hitam. Has two legs, punya dua kaki. Has wings, punya sayap. Wings itu sayap. Can swim itu swim, berenang, bisa berenang. And eats fish, makannya ikan kecil-kecil itu ya. Dan juga plants water, tanaman air. Ini swans. Jadi kalau misalkan kalian diminta untuk menyebutkan karakteristik, paling tidak sebutkan makannya apa, eats apa, kemudian punya berapa kaki, has 2 legs atau 3 legs atau 4 legs. Kemudian karakter yang lainnya silahkan disebutkan. Sudah, sekarang kita masuk ke parrots. Parrots itu burung beo. Burung yang bisa bersuara, menirukan suara manusia. Parrots itu eat seeds, makan biji-bijian. Seeds itu biji. Kemudian has 2 legs, punya 2 kaki. Has wings to fly, punya sayap, to fly untuk terbang. It can sing and talk like human. Bisa bernyanyi dan berbicara seperti manusia. Menirukan maksudnya, like. Ini parrots. Selanjutnya, it has curved beak. Beak itu paruh. Curved itu melengkung. Jadi has itu mempunyai paruh yang melengkung. And it has beautiful and bright feather. Punya beautiful and bright feather. Feather tadi bulu, beautiful cantik, bright itu cerah. Berarti mempunyai bulu yang cantik dan cerah. Lanjut ke buffalo. Buffalo, tulisannya buffalo, bacanya buffalo. Buffalo itu kerbau. Ciri-cirinya, ayo apa? Kalau makanannya berarti it eats grass. Grass itu rumput ya, it's grass. Kemudian kakinya berapa? 4 legs, has 4 legs. Kemudian it has horn juga, punya tanduk ya, tanduk. It has horn dan it helps farmer to harrow or plough the land. Helps membantu farmer, petani untuk harrow. Harrow itu membajak, mengolah ya. Plough itu mengolah land, tanah. Biasanya di sawah, membantu petani. Next, ada apa ini namanya? Goat. Yes, goat itu kambing. Makanannya grass, sama it eats grass. It has 4 legs, punya 4 kaki. It produces milk and meat, menghasilkan susu dan juga daging yang bisa digunakan oleh manusia. Dan it has horn juga, punya tanduk juga. Goat. Sekarang lanjut ke, sudah tahu ini hewan apa? It's snail. Snail itu siput. Ciri-cirinya? Punya kaki nggak? Tidak punya kaki. It doesn't have legs. It eats leaf, punya makannya daun. Walks slowly. It has shell and it
It doesn't have, tidak punya legs, tidak punya kaki. It's snail. Dan yang terpenting itu punya makes. Makes itu lendir itu ya, untuk membantu dia berjalan karena tidak punya kaki. Has no legs. Lanjut, next ada grasshopper. Grasshopper itu adalah belalang. Grass itu rumput, hopper itu pelompat ya, pelompat rumput. Sukanya kan lompat-lompat dia. Grasshopper belalang. Ciri-cirinya adalah it's makanannya leaves and grass. Leaves itu daun, grass itu rumput. Has 6 legs, punya 6 ya. Karena dia termasuk insects. Insects itu serangga. Makanya kakinya ada 6 ya, has 6 legs. Kemudian has wings to fly, punya sayap juga untuk terbang. Ya, belalang bisa lompat dan bisa fly, can jump juga yang penting. Selanjutnya ada frog. Frog itu it's-nya insects, memakan serangga, it's insects. Has 4 legs, punya 4 kaki. Has smooth skin, kulitnya lembut. Can live on the land and in the water. Bisa hidup, live itu hidup, land and in the water. Land itu daratan, water air. Bisa hidup di darat dan di air. Dan likes jumping, of course. Bisa lompat-lompat. Hewan selanjutnya adalah ant. Ant ini adalah semut. Semut punya berapa kaki? Ayo. Semut itu termasuk serangga, maka dia mempunyai 6 kaki, has 6 legs. It's sweet, suka makan yang manis-manis ya. Kemudian some ants has wings, ada beberapa ants yang punya sayap juga. Dan dia lives in the colony. Lives itu tinggal, colony berkelompok, berkumpul, itu ants. Next animal is cow. Cow itu sapi, bacanya cow ya, bukan cow. Cow. Cow sapi. It lives or grass. It's makan leaves, daun atau rumput. Has 4 legs, punya 4 kaki pastinya. Produce milk and meat, menghasilkan susu dan daging. Nah, itu tadi beberapa karakteristik animal. Sekarang bagaimana cara bertanya dan memberikan opini. Asking and giving opinion. Pasti pernah ya kalian ditanyai oleh seseorang tentang sesuatu. Contohnya seperti ini. Do you think a mosquito like human blood? Apakah menurutmu mosquito itu nyamuk likes human blood? Suka darah manusia? Ya tidak? Iya. Kalau iya berarti kalian setuju. Maka jawablah dengan yes, I think so. Yes, I think so. Bisa? Kalau misalkan tidak setuju seperti contoh yang kedua, do you think a giraffe has short neck? Giraffe, tahu giraffe? Giraffe itu jerapah ya. Jerapah itu punya leher yang pendek. Benar nggak? Salah. Berarti kalian bisa mengatakan no, I don't think so. Jadi kalau kalian setuju dengan pendapat itu, jawablah yes, I think so. Kalau tidak setuju, no, I don't think so. Kalau misalkan mau bertanya pakai do you think? Itu apa menurutmu? Apakah menurutmu? Itu cara menanyakan dan memberikan opinion. Thank you very much. Kalau sudah selesai melihat video pembelajaran dan selesai mengerjakan semua tugas hari ini, silahkan HP dan laptop kalian kembalikan atau titipkan ke orang tua kalian. Jaga kesehatan kalian ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf kalau dari buku ada salah. Bye-bye.